Гөлнара Дәүләтша кызы Ибраһимованың дәресләре бына шулай йыр менән башлануы һич кенә лә гаҗәп түгел. Башлангыч класстар укытучысы балаларга белем биреп кенә калмай, кескәйҙәр өсөн шиғырҙар, тиҙәйткестәр, дүртьюллыҡтар ижад итә. Хәйбулла районында эшләгән мәлдә ҡул аҫтында кәрәкле материал булмаған саҡта ҡәләмгә тотонорға тура килде, ти Гөлнара Дәүләтша кызы. Шиғырҙарҙы ауылда эшләгәндә үк балалар өсөн яҙа башланым. Төрлө концерттар ҡуябыҙ, мероприятияларда ҡатнашабыҙ һәм шул ваҡытта тәғәйен генә шиғыр кәрәк бит инде. Ултыраһың да, яҙаһың да тиҙ генә һәм уҡый балалар ятлайҙар инде. Шиғырҙар үҙебеҙҙең ерлектә булғас һәм ҡайһы бер кешеләрҙең үҙебеҙҙең ауыл кешеләренә арналғас халыҡҡа оҡшай торғайны инде. Шуға күрә үҙенә генә тап килгән шиғырҙарҙы ишетеү балаларҙың ата-әсәһенә лә, туғандарына ла оҡшай ине һәм шулай тип мин шиғыр яҙып киттем инде. Ә шиғыр минең өсөн ул күңелгә килгән ниндәйҙер бер тойғо. Уйламай ҙа ҡалаһың, ҡай саҡта бик шәп шиғыр килеп сыға инде. Шиғырҙарым минең балаларға арналған инде. Балалар өсөн ижад итеүе икеләтә ауыр һәм яуаплы тиҙәр. Бәлки шуғалыр ҙа бик һирәктәр генә был эшкә тотонорға баҙнат итә. Балалар өсөн шиғыр яҙыуы ауырҙыр ул. Сөнки телен белергә кәрәктер инде ул. Балаларҙың нимә тураһында һөйләгәнен, нимә тураһында яратҡанын, нимә яҡын ул балаға, шуны белдениһәң, яҙыуы ауыр да, еңел дә. Ауыр, сөнки ҡайһы саҡта ул килеп тә сыҡмаҫҡа мөмкин. Еңел, мин балалар араһында үҙем йөрөйөм, балаларҙың телен беләм, шуға миңә еңелерәк инде. Гөлнара Ибраһимованың күп кенә шиғырҙары көйгә һалынған. Йыш ҡына ата-әсәләр, Сулпылар республика телеконкурсы өсөн йыр һорап мөрәжәғәт итә, ти ижадсы. Ысынлап та, уның шиғырҙары үҙе үк йырлап тора. Руфина Илбулова беренсе булып Сулпыларҙа йондоҙ йыры менән сығыш яһаны. Шунан йондоҙ йырынан һуң Ал күлдәк шиғыры һорап алдылар инде Руфина өсөн. Ул Сулпыларҙа беренсе урын алды, йондоҙ да беренсе урын алды. Көмөш һырғалар. Көмөш һырғаларын тағып, гөл йөҙөм беҙгә килде. Шундай ялтыр һырғаларҙы минең дә таҡҡым килде. Хыялландым, иртәгә үк алҡа алып тағырға, урамдағы бар ҡыҙҙарҙың күҙҙәрен ҡыҙҙырырға. Әҙерәк төҙөп тор, ҡыҙым, мәле әле етмәгән. Һырға тағыр ваҡыт түгел, ҡоштар үтеп бөтмәгән. Ҡыҙыҡ, ҡолаҡ тишеүҙең бар икән үҙ юлаһы. Тура килә миңә лә сабыр итеп тораһы. Ал күлдәк. Мәктәптә була байрам, тантаналы ҙур кисә. Шул байрамда кейергә тип, күлдәк алдыҡ бер кисә. Бигерәк матур килешә, Айзиләнең күлдәге. Алһыу йөҙөнә сыҡҡан, күлдәктең һәр биҙәге. Ал күлдәген кейҙе лә, Айзилә бейеп алды. Ҡурсаҡтары концерттан ҡәнәғәт булып ҡалды. Фотоаппарат. Тыуған көнөмә бүләккә фотоаппарат һораным. Аҡса етмәй тиһәләр дә, алдырмайса ҡуйманым. Шылт-шылт, шылт-шылт фотоға мин төшөрәм. Буш ваҡытымды шулай әрәм итмәй үткәрәм. Төшөргән фотоларҙы йәнә тағы ҡарайым. Ҡабатланмаҫ минуттарҙы ҡарап һис тә туймайым. Шатлыҡлы көн. Бөгөн минең тыуған көнөм. Донъя шатлыҡҡа тулған. Өләсәйем тәмле итеп бәлеш бешереп ҡуйған. Ҡарағыҙсы, ҡарағыҙ, атайым ҡурсаҡ алған. Әсәйем сер булған тип әллә ҡайҙарға һалған. Һис тә асыуланмайым, бүләгемде эҙләйем. Дуҫ-иштәрем килгәнсе тим, табырмынмы, белмәйем. Мөйөштәге кәрзиндән бесәй балаһын таптым. Бүләгемде яратып, күкрәгемә мин ҡыҫтым. Аҡ ҡалпаҡлы Миләш. Һаумы яңы яуған аҡ ҡар, һаумы бөгөнгә иртә. Бөтөн донъя аҡҡа сумған, күңел ҡылдарым сиртә. Аҡ донъяла ҡыҙыл Миләш. Шундай күркәм тамаша, матурлыҡҡа һушым китте, нурлы күҙҙәр ҡамаша.
Тәбиғәттең был мәлендә иң күркәме миләштер, уның нескә буйһынына кемдәр генә тиңдәштер. Ҡалпаҡ кейеп аҡ ҡарҙан башын эйгән суҡ тәлгәш, әйтерһең дә уйсан миләш, яңы төшкән йәш кәләш.